selebrasaun Natál nian, ho haraik an hakarak konvida ita hotu mai ita la'o hamutuk hakbesik ba prezépiu Natál nian. Hodi haree kosok-oan Jesus ne'ebé toba hela iha balada han fatin. Hateke ba kosok-oan nia nabilan. Haree ba José no Maria nia ksolok. Hateke hale'u ba bibi-atan sira-nia ksolok. Sira hotu konvida ita atu haksolok hamutuk iha loron ne'ebé Maromak mai vizita ninia povu. Harii nia tenda iha ita-nia leet. Horik ho ita. Tama iha ita ema nia istória. Atu la'o hamutuk ho ita. Hodi salva ita, no lori ita fila ba Maromak. Natál, festa hamutuk nu'udar maun-alin no biin-feton. Hamutuk hodi selebra iha domin, unidade no dame laran. Pelo contrário, wainhira ita moris iha divizaun, diskórdia, egoízmu, egosentrizmu, rivalidade no inimizade, halo ita dook husi Maromak no ita-nia maluk sira. No hahalok sira-ne'e sei la fó sentidu ba selebrasaun Natál. Mai ita bá reflete hamutuk importánsia husi selebrasaun Natál. Ita la selebra Natál loroloron, maibé dala ida iha tinan ida nia laran. Tan ne'e presiza duni atu komprende sentidu kle'an husi selebrasaun Natál. Natál la signifika liafuan mamuk ne'ebé ema sarani hateten ba malu. Natál labele hela de'it iha divertimentu sira, múzika no dansa sira. Natál labele hela de'it iha momentu troka prezente ba malu. Maibé Natál liu buat sira-ne'e hotu. Natál. Saida mak Natál? Natál katak momentu kmanek ida ne'ebé konvida sarani sira atu hanoin fali Maromak nia domin ne'ebé boot tebes ba umanidade, hodi haruka nia Oan Mane Mesak mai iha rai, moris husi feto ida naran Maria. Oan ne'e mak hasai ita husi nafuku sala nian no mate nia ukun. Maromak hili atu sai hanesan ita ema. Nune'e mak halo ema mós sai hanesan Maromak. Ita bele husu, Jesus la'ós mai tiha ona tinan 2000 liubá, tanbasá ita sei presiza selebra nafatin, no selebra Natál mai ha'u ida be moris iha tempu ida-ne'e? Nia sentidu saida loos? Loos duni, Jesus mai tiha ona tinan 2000 liubá. Maibé sei iha ema barak ne'ebé moris ho fuan toos nafatin, hodi la simu ninia prezensa, la rona nia, no sai indiferente ba nia mensajen sira. Ho nune'e, nia mai fali atu halo fuan toos sira sai mamar, atu harahun muru separasaun nian ne'ebé ema kria ba malu. Nia mai atu halo ema hotu bele moris hamutuk nu'udar maun-alin no biin-feton. Wainhira Jesus no nia evanjellu mak tama ona iha sosiedade katak ema hatene, hatuur metin nia opsaun morál fundamentál iha Jesus. Hodi sai prontu, pontu de referénsia ba ema nia moris, nia eskolla no nia desizaun sira. Iha moris iha, ita mós bele husu, iha vida pesoál, sosiedade, família no profisionál, ita hatene hatuur Jesus Kristu no nia evanjellu sai ita-nia programa moris nian? Iha desizaun polítika no ekonomia nian, ita hatene halo referénsia ba Jesus Kristu no nia evanjellu? Iha distribuisaun rekursu sira, iha jestaun bem komún nian, iha luta ba justisa, polítiku katóliku sira hatene hatuur evanjellu Jesus Kristu nu'udar pontu de referénsia? Infelizmente, realidade hatudu katak iha eskolla ema nian seja pesoál, nune'e mós sosiál, ema sei tau hela interese pesoál. Mas boot liu, ema ida-idak buka tan tau nia an iha sentru. Se ita la akolle lójika evanjellu nian, mudansa difisil atu akontese. Tan buat ne'ebé muda mak autór é protagonista. Maibé istória sei repete. Buat ne'ebé hanesan, injustisa kontinua buras. Tentativas ba violénsia buras, esforsu hotu atu harii dame no hakmatek haree hanesan folin-laran. Ita presiza atu hamamar ita-nia fuan, loke ita-nia neon no matan iha tempu Natál. Ida-ne'e atu bele haree hetan Jesus, tanba Natál katak Jesus. La iha Jesus, la iha Natál. Natál konvida ita atu loke liman hodi simu prezente boot ida-ne'e. Jesus nia mai lori buat ne'ebé foun. Jesus lori dame, justisa, lia-loos, fraternidade, perdaun i moris. Ba ida ne'ebé taka odamatan ba Jesus signifika opta hein mundu ida ne'ebé tuan, mundu ida ne'ebé nakonu diskórdia, violénsia no mate. Natál 2023, Jesus fanun ita atu matan-moris no neon-na'in nafatin. Atu la husik sasán no ema ne'ebé hale'u ita lohi ita. Atu la husik múzika furak sira Natál nian nune'e mós ambiente Natál nian halo ita toba hela, maibé hadeer atu la lakon oportunidade ida-ne'e. Ida-ne'e mak momentu ida ita hanaran Kairos, tempo da mudança, tempo da transformação. Momentu grasa, mai ita bá hasoru ita-nia Maksoin. Ita-nia Maksoin ne'ebé mai daudaun. Natál katak festa hasoru malu. Natál katak festa hasoru malu. Ho mensajen badak oan ida-ne'e, hakarak hato'o ha'u-nia ksolok Natál tinan 2023. No dezeja tinan foun 2024 nian nakonu ho bensaun no grasa Maromak ninian. Lori hakmatek no unidade ba uma-kain hotu-hotu iha rai doben Timor-Leste. Nune'e mós ba timoroan hotu ne'ebé bá buka matenek iha rai li'ur. Nune'e mós ba sira ne'ebé bá buka moris hanesan iha Inglaterra, Irlanda Norte, Repúblika Irlandia, Portugal, Austrália, Koreia do Sul, no iha rai sira seluk ne'ebé ha'u la konsege mensiona. Ha'u konvida ita-boot sira, mai ita bá hasoru Maromak ne'ebé mai. Natál konvida ita mai bá hasoru malu, perdua malu, hadame malu, kaer liman hamutuk, la'o ba oin hamutuk, nu'udar feda ida, povu ida, povu Maromak nian. Obrigadu. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.